I lep pozdrav ljudi, DJ Haker ovdje, evo nas u tutorialu kako napraviti jednostavan YouTube baner za one koji igraju Minecraft. Dakle, ovo je najjednostavnije što može da bude i nije mnogo komplikovano. Dakle, to bi trebalo da izgleda ovako ako se lepo uradi. Sad ćemo da obrišemo. Sve ove slike će vam biti dole u linku u opisu klipa, odnosno u deskripciji, kao prateći materijali i font Minecraft isto u pratećim materijalima. Dakle, sada možemo počnemo sa radom. Odemo prvo na ovu sliku Minecrafta. Idemo na Image, Adjustments, Hue Saturation i tu se igramo malo sa podešavanjima. Evo vidite kako je pickaxe odmah dobio zelenu boju, tako da to nam je i bio cilj. Može tako. Eto, kada smo dobili željeni efekat i prebacimo sliku na ovo, na baner, povećamo preko celog banera, idemo OK, onda idemo na Image, Filter, Blur, Motion Blur. Joj, failujem danas, bolestan sam malo više. Idemo na Blur, Motion Blur, to neka bude nekih 50 piksela. Idemo Filter, Blur, Dježujem Blur i to neka bude na 5 piksela. I evo, sad smo već dobili neki efekat, sad da vidite kako to izgleda, evo ga. I sad treba da dodamo tekst i one mačeve. Dakle, izaberete Minecraft 3, font, isto će vam biti u pratećim materijalima kao što sam već rekao. Tu ukucate vaš username, odnosno šta hoćete da piše. Ja ću da ukucam ovako, opa, prebacimo se na srpski. Ajoj. Izvinite ljudi zbog ovog. XP, šta ćete? Tako. Stavimo tako nešto. Sad idemo desni klik, Blending Options i Color Gradient Overlay. Tu promijenimo boju na neku svetlo sivu i ovdje neku svetlo sivu, tako. Onda idemo Drop Shadow i tu promijenimo da bude malo dalje od slova, tako. I evo, sad smo dobili kao neku dubinu, nemam pojma. I sad nam fale još ovi mačevi. Idemo ovako, prevučemo ih na baner, idemo za Ctrl T, onda držimo Shift i Alt kako ne bismo izgubili oblik i smanjujemo ih simetrično. Tako, idemo Apply, Ctrl U, prevučemo na drugu stranu, idemo Ctrl T, okrenemo ovako, nek bude ovako dijagonalno, paralelno s ovom linijom. Tako, sad ćemo preko tastature se poslužimo. Tako. I eto ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Izvinite malo zbog glasa, bolestan sam, ali to nije sada toliko bitno. Pozdrav!